Se vida é stranhu, é? Ná, é stranhu. Sin, vida é stranhu. Má ta dipende. Dipende di kusé, amor? Ta dipende, pô. Alvês, si bo é un bon pesoa, ta faze kuzas dretu, ô tanbê si bo é un ladron, vida é sábi pa bo. Nau, mo ki vida é sábi pa ladron, nho? Sin, pamodi? Splika la. Nau, ladron é intilijenti. Mo? Nho ka sabe. Tanbê, ladron é es. Sim. Ladron é ladron. Ma é es tanbê, es é spertu, nho. Nho, nho ka splika pamodi ki é spertu, nho. Ngata pa nho, ngata, ngata pa nho. Ó kel ladron. Sim, nho. Ladron es é intelijível, intelijível. Intelijível, nho. É intelijível. Nho, pa nho, pa nho kuzê ki é intelijível, nho? Ah, nho kuzê é intelijível. Intelijível. Es palavra la ta deriva di sufóxiu. Su kuzê? Nha, nho, nhu fala kusa interesanti bo, mi kel-li N ka ta intende. Su kuzê? Deriva di un kuza sufóxiu. Sufóxiu. Pa nho kuzê ki é sufóxiu, nho? Nho, sufóxiu. É un foku, é un kuza natural. Ah, óxiu? Sin. É ke kuza ki N ta fla nho é un kuza parsial. Saxu, saxu. Si! Bitxu animal! Ti katxor ta kre obi nho. Nho, nho ta pâpia sábi nton. Ti katxor ta kre obi nho.